Itu kan jas yang waktu dulu Babe pakai waktu Surti nikah sama Bang Dedi ya? Iya. Awet ya, Be? Udah seumuran Bobby loh, Be. Ya udah seumuran anak lo di lemari gua. Kagak dipakai udah lama. Mau diapain ya? Ya kalau Babe udah nggak mau pakai, kasihin orang aja, Be. Pasti ada yang mau. Bener juga lu. Merbabu ke Teluk Bayur. Ibu-ibu, sayur. Butuh. Maknya Bang Udin sama Mbak Ratna mau belanja ya? Ya, iya, makanya gua manggil. Waduh, alhamdulillah saya baru teriak sekali. Sudah datang dua pembeli. Kalau gitu saya mau teriak lagi ah, biar dua datang lagi. Teriaknya ntar lagi aja. Gua mau belanja dulu. Aduh. Siapa di dalam? Gua mau mandi. Beh, mandinya bisa dicepetin kagak? Ya Iladin, lu kan bisa pakai kamar mandi yang satu lagi. Dipakai Surti, Beh. Ya udah, bini lu suruh cepetan. Jangan gua. Apaan? Aduh, Beh. Baru pindah ya, Mas? Iya. Kenalin, Desti. Oh, saya Opik. Oh, sebelumnya tinggal di mana? Oh, saya di Depok. Oh. Permisi ya. Sebelumnya kerja apa kuliah? Sekarang sih kerja. Kuliahnya mau udah lama. SMS dari pacarnya ya? Bukan. Dari istri saya. Anak saya yang kelima malas banget sekolah. Permisi ya. Istri. Assalamualaikum. Halo. Salam. Ratna udah? Udah. Nih Butut, makasih ya. Ya pas ya. Kasih ya Butut. Iya, sama-sama. Loh, Babe kok belum pakai baju? Gua nyari di lemari kagak ada baju. Lu kagak nyerika, Sur, kemarin? Maaf, Be, Surti repot banget, belum sempet. Nanti sore baru mau nyerika, sekalian baju yang dijemur. Babe pakai baju yang ada dulu ya, Be. Rat, jahitan gimana? Rame? Alhamdulillahnya. Nah, syukur dah kalau gitu. Astagfirullahaladzim. Hah? Lo berdua kok main bola jangan di jalanan. Anak. Udahnya nggak apa-apa. Anak-anak ya? Iya, Bang Opik. Udah biarin aja. Saya juga waktu kecil dulu bangor, bandel. Iya, Bang Opik. Ayo, mari. Iya, makasih Bang Opik. Rat, itu siapa? Perasaan Nyak baru lihat. Itu Bang Opiknya, temannya Bang Ojak. Katanya sih baru pindah dari Depok. Anaknya baik ya, sopan, udah gitu ganteng lagi. Nyak. Nyak. Ma, Papa berangkat ya? Iya, Papa hati-hati ya. Iya. Terus kalau teriak yang kecengan ya, Pa? Iya, Ma. Coba, sekarang belajar dulu, Mama pengen denger. Sekarang? Bor! Cang Ijo! Kayaknya kurang keras deh, Pa. Coba, Pa, lebih keras lagi. Bor! Cang Ijo! Tambahin kencengan dikit lagi deh, Pak. Bor! Cang Ijo! Udah, Pak. Papa ini loh, teriak kenceng banget, kuping Mama sampai sakit. Piye toh? Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Pik. Kopi satu dong, Pak Haji. Iya, bentar ya, Pik. Lagi nanggung nih. Iya. Pik, ngomong-ngomong lu udah pindah kontrakan yang baru? Udah. Iya, syukur dah. Gue ikut seneng. Kagak jauh kan dari sini? Iya, kagak. Tapi lumayan jauh sih. Iya, kagak apa-apa. Tapi inget, kalau lewat sini, mampir. Ngopi dah sama makan gorengan. Oh ya, Bapak. Iya. Gado-gado. Gado-gado. Beh, jasnya mau dibawa kemana toh, Beh? Kagak dibawa kemana-mana. Tadi gua nemu di lemari. Itu kan jas yang waktu dulu Babe pakai waktu Surti nikah sama Bang Deddy ya? Iya. Awet ya, Beh? Udah seumuran Bobby loh, Beh. Ya udah seumuran anak lo di lemari gua. Kagak dipakai udah lama. Mau diapain ya? Ya kalau Babe udah nggak mau pakai, kasihin orang aja, Beh. Pasti ada yang mau. Bener juga lu. Tapi kasih siapa ya? Assalamualaikum. Salam. Kakak bro, gimana kontrakan baru lu? Main Jak. Tidur kalau malam kagak pet-petan bareng lo sama Pur. Pagi kagak usah rebutan kamar mandi. Bagus dah. Seneng gue dengernya. Lo kalau ikut seneng, ikutan aja tinggal bareng gua. Iya bener Jak. Lu ikut kontrakan si Opik aja, lebih legaan. Yaudah Pak Haji, saya pikir-pikir dulu. Jak, ngomong-ngomong lu nggak mesen kopi? Kredok. Iya. Gua kagak dagang kredok. Yang dagang kredok po iyam. Gua dagangnya kopi. Kopi Pak Haji. Iya gitu dong. Kan gua jadi kagak bingung. Iya. Makanya cuy, kalau dapat info teliti dulu. Jangan langsung disebar, itu namanya hoak. Siapa yang ngomong hoaks? Gue kan cuma ngomong sama lu, lunya aja yang ember. Ngomong sana sini jadi salah paham kan? Mau apa lu? Update status mau ngomongin gua lu? Jangan seujon ke cuy. Aku cuma mau lihat jam. Makanya beli jam. Lihat jam kok di HP. Pedes, Mas. Ibu? Ya, bentar ya, Bu ya. Pur! Cang ijo! Dad. Situ duluan aja ya, ke pangkalannya. Saya masih baik yang beli nih. Pur! Jangan ngeselin lo. Males gue ngomong sama lu lagi. Lu ember. Kamu sumur. Lu ya? Ih. Ojek, Mbak. Sama dia no. Saya sama mbaknya aja. Saya ojek eksklusif, khusus perempuan sama anak kecil. Kalau masnya eksklusif juga nggak? Eksklusif dong. Aku khusus penumpang yang bisa bayar. Kamu punya duit nggak? Ya punya lah. Ayo. Ember. Sumur. Helmnya. Ember. Sumur. Ember. Halo. Waalaikumsalam, Mak. Nganter kue. Oh. Ya udah kalau gitu, kalau udah kelar Mak telepon Mimin ya. Iya. Waalaikumsalam. Ini deh cendolnya. Adik-adik, pada nggak sekolah nih? Sekolah, Bang, tapi lagi nggak masuk. Kenapa? Libur? Sekolahnya kemarin kena banjir. Lagi dibersihin. Jadinya kita libur. Oh ya, ngomong-ngomong, teman sekelasnya Bagas ya? Bagas anaknya Pak Indro yang jualan ketoprak, Bang. Iya bener. Enggak, Bang. Sekolah kita beda. Oh. Pur! Cang ijo! Laku, Man. Lumayan, Det. Tapi lu nggak usah nungguin gua dah. Jalan duluan aja. Bemo, GR lo. Siapa yang nungguin lo? Pur! Jangan ngeselin lo. Min, Erin, mau kemana lu? Makan soto. Makan soto? Iya, kebetulan gue ketemu lu, temenin.